nigo bakuru okale wabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enyagitali enige kuru obokodi obwensi asiri golire nsekegima mbabwate nsema sabana bakobutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwobwango nendo bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini cyabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mucyo kisi asamagacho a Uhuru Building asirirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutui. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asili golirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwo kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwo n'ebintu bikutumika se e bathroom babwate chi kitchen sinks nabwo ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granite nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona selikolirense nigo bagotuka ase numbere manyakantabuna Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbeyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakirisi bigutera se chinamba cyabo 0703943972. Tariki ni kumena kiando motienye no yoga tatu mwaka no yoba chiruira mirongo hebere ne tano nomo mwancho mu ligelinde no kwegena mbiyora ndonsia sole na gukwanire na bayo kwarigane kwanyora mangana maya yekiunga chinsenye chiabona butiko litera ne serasi yakunde asensemeli manyero yonera welesone makuli nago sabire toskale.
Asubuhi nikiamuka nimepata habari kwamba kuna vijana watatu wamepatikana katika eneo la Bundo ambaye ni village yangu kwamba wamekatakatwa. Batatu goitwa goika gosiria magimabo magega yogo kagerwa ko baba ibi. Ndekwenzi utali na Matiani na abomo senator na abomo governor na abomo jumbe na abomo tureti home is nyumbani. Omujumbe we bunge ya Kitutu Chacha South Muskanto ni kabagende kurwege kure kitindi ocha sabara ibo kwamerele Matiang'i toya ile tangia na yanyagetachi na asande mwoko ni yangari akubakaika ari matangi amanyaga distributed. Mugavana we county ya Nyamira omuskamu sinyaribo korage karo kyogo kwandira mache Nyamira. Go chake kiunga chinsenye abanyanyimbo begeta seni Nyamira nigo bacha kirobotuki kubwatikana na makweri y'abasai batatu abo bakagere ko babayibi abo batukemambia ya rero bakenya kinyire asekenyuro kya Bundo Nyabite ward ya township ebunge ya West Mugirange county Nyamira kurengana na bananchi bensemeyo nigo batebruna ibikora byo kuborwa burende nigo bwabere bikomentekana mono asama tukabongoiga ase babeire bakoiberwa ebintu byabo muri kitofati Disemba no roboterwa sinchira yoboikirano yasa bana bagwete Bundo kya Bundo ayegese kanisa ya Joyland baruzi kuruwasi baruzi kungu Nyamira mahate waje boiteruwa Omuichano omonene nigo obwata emambe ya rero abamenyi bekenyoro kya Bundo Nyabite ime ye ward ya township ebunge ya West Mugirango maiga ya basae batatu abo bakagaire koba abaibi kumerana na makweri maiga yogusaganwa amona bana inchi abo bakagaire koba nobororo obonene. Jina mimi ni Philip Mongari Nyamoko. Mimi ni chief wa Bunyamatuta Church location kwenye hiki kitendo kimetendeka. Asubuhi nikiamuka nimepata habari kwamba kuna vijana watatu wamepatikana katika eneo la Bundo ambaye ni village yangu kwamba wamekatakatwa. Nilianza safari mara moja ndio nikafika hapo. Na kweli nimeona kwamba kitendo kimetendeka, vijana wetu wamekatakatwa. Twamiyoka twacha twanyora n'abantu basibiranirie ngori batatu bakwete babera bakwete lakini oyo monko na gukwana ari ngagatabaga kingonye subere ngori na kure orangeria abaibori baya abana bamwabo babora ochotaga na bugo ochokunere aiga boigo nigo batebire buna ebikorwa byobuibi na boigo obusaria bw'echingenjo aho nigo bwabeire bokorekana mono ase amatuko abwango iga twatwali obuibi oboneke nyoro ga igweta bato cyane kone cyo simi otare para ebagotubwata batuita nento abagatwagotire ndubwati inguru abamura bagatuminja sana ebintu twaibe binyoro kyombeka kuigwa kingoko ebintu ngeke joreke igobo no tubwata ko mweke nyogine iyo nto tabona Nyasaye abaskari abatureti baito tubwati tokolo boyi bole Nyamiraga wabero bonge mono kubatikana nekebeke nigo ugukurerwa ugutindi wabwatukirwe gucyase baria babiri bagutwara okoboko gutambe gucyase ebintu by'abantu abwase babiri bakubitonera ase basemiwe buna nerbu yakera oyomo ariye enguru yaye babakoiwa yabana bati obuibi kabati obuibi banyana no gasi ya mjengo na babo muntu ko bagasi ya mjengo bakora iko banyoje sikya ugiye singisano baragirira byo bakora kuiwa batunyari. Ni kama vijana tuliwaambia tu wasijihusishe katika vitendo wa wizi, wafanye kazi yao, pata pesa kwa njia nzuri. Emebere yabasae abayiga batatu nigo yabage kwirwa wikasenkendu yenyagitari nene ya Nyamira chingaki ubotuki bwachakiwe kingo reporter Getembe koroiga sekenyoro kya Bundo Nyabite ime ye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Injefatigad Hisemba. Skuru ya secondary ya Liotero SDA mixed iboiga ebwate ebamurana abaisike hase ward yabogeka nigo yabire no muchando wilapo
asogokorera amasomo a practical koreng'ana n'umubaro bw'aborokigwa. Mujumbe w'ekitutu kya South Muske Anthony Kibagendi nigo haigorera kwiyekerera bono asira chikubakonya sokagenderia gokinie ebirengo bya masomo mohlikito diponi asanya orogotirwa sinchira yobwikirano. Mole tayari? Unere enaro yayo mujumbe ukitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi asogokorera abananchi emirimo anene bunge yuo nigo aigora elap yekerero aseskuru ye secondary ya Liotero SDA ngana nonyano mwalimu munene wa skuru yeye arorekana kogokera. Shule imekuwa na ukosefu mbaya sana kwa hiyo sehemu ya mahabara bili laboratory. We had a population of up to 800 that were operating only on one laboratory. Hiyo ilikuwa ukosefu kubwa sana, lakini kupitia kwa juhudi sana mheshimiwa, now we have a second operating laboratory in school. Hase engana yende yogusegeta chisemini gabona boria abaibuli kubwaterana yogusiria anene amarito nechinyumo cha mapema anene guchia sabana abanyaruka. Kero muntu ga naro utanyorete basari anu mwako ulioeta. Kero muntu utanyorete na ndio mutinyo yokane ngojane ko bae basari. Mumaiti ama mane okurana no mwana mu skuru nge okunogo tibonga. Mumaiti oigo na utafungwa miaka 15 hadi 20 ama maisha sababu ya kulala na mtoto wa shule. Na wewe ambaye unalala na mtoto wa shule, kama unataka mtu amevaa uniform, ndio wose mnira mokaa uniform bana boniga baron maternity leave abana 12. Umwalimu, I'm very proud of you. Abalimu bande bale kubisa amangana kunayo tali boyo bono ntaje koteria Bible na nyinyi pia mmetuangusha. Nanyina bochiga kichuni kagenderera komochia serikali insejo burai wa William Samuel Ruto boigo kwegerera okona cha wekoti erekwirana asebunge maega yogwa kwa isiko asamatuka tali make akatoa NHIF akaleta kitu inaitwa SHA chango kolele gazi wote inafanyia ni kama betting. Wakati mwingine inafanyia huyu inaruka watu waine inafanyia yule mmoja intena agenda kabeka liunse ngasabanya sae yasa kandeligenda court kagenda court leo ikote yate biwe tabu na kwenda kabisa kunako kwa naiga kuchakira mandi njenode bunge komentana yue sense mojende niga mwakire koko omoske Dr. Fred Okengo Matiangi asobo chori bulubusyo muntu guturangire umwana itu kaki umwana ona arekerema kaki no tute nwancho muntu gubisikara mo mwana umuntu gucha guturamira Matiangi ono no akariga next week ate gusiga ona aje ku economia ekeraga tarifika aria akumora nde kwenzi utali na Matiangi na abomo senator na abomo governor na abomo jumbe na abomo tureti home is human Matiangi tuoma kuraiga ase skuru ya secondary ya Liotero imeye bunge ya kitutu cha South ya nigonkoro kwa Dipon asanya. Serikali ya kaunti ya Nyamira hekorawa n'umugabana Amos Nyariboni igolitukira rero watware kikaro n'umusi yohole ki Victoria South musubati klinike muntu mumanye aseba kwanire merobeli heyo barachi kubeka helio munyamira hagende konyora mache ikare kigani go yachira matuka make hekero muraibenso muske William Ruto akagere gochia gotarire kaunti ya Nyamira hege sigati merobeli yo ikagere gochia go chakigwa Mori kitufati katika sembano roboti rwa sinchira yobwikirano.
Omugabana we kaunti ya Nyamira Omoske Amos Nyaribo benekire buna serikali ye kaunti eyo nigo erache guchakya omuruberio osola eyo erache gutumika gwaka amache kuraruje goika chinsemo ao buna injira eyemo yo kweneke buna amache kaunti na rororo aisaine yo gutumika twisaranzira twagambire bintu bitari bika akamo kia tuma testimony leo jaita cha water company ejiko rigoriro ko pambo amaje twagambire ngaki tokora tubeke solar pumping as amaje itaka pumped from na distribution edia kabere twagambire ngaki tokora isiwere Nyamira township edia gara tonto kwa na about the operation here company ya Nyawasco tuanjane ndoto watu wataichigazi managing director, technical manager, commercial manager onditorare wango igo mutinyoyo ukwana chingaki cheke ikaro nomosiyo o Lake Victoria South omosubati cha clinic muntu mumanyi igo boigo cha clinic akwanira itaro yo murai bwense Dr. William Ruto ya matuko atatu asorogongo rwa gusi anene asensemo yo muroberio kwa mache nabiria parache kugania n'abantu baitu mumanyekere president yegocha na rito konyora goodies kere president ya chirento nyore opportunity na intu yogo tebe bintu biri bitoremete especially as sector ya amache ya bunarega na rosiri lakini rende bintu nebinge biborete buna solarization eyitwa setting aside a budget ya 150 million to start with na inde buna governor teba the budget for solarization is between 300 to 400 million so having 150 is just a drop in the sea. Igo meaning antu bwate deficit and that is one of the requests to kusaba omonene bwensekera gocha. Secondly, ekero solarization ye kobeku ese intake mate to kubeka chi solar panels 512 ne chipambu ibere and then iga stote neine tobeke chi solar panels 179 egere chitokonye kupambwa macha ya to different water points. Aiga boigo ni go mugabana Nyaribo aeneke buna imbare no moroberio bugo chiago chakya sewerage system Nyamira na boigo otebire buna omoroberio no rororo bugo chiako eneke buna asebaria bagutumia amache Anyawasco ni go barache ko yakanira buna enchira eyemo yo kweneke buna ebiri ya amache terigo chia koba muchando naende kuroche mari go pamtora amache to yareta korwa to ya pambo ka to ya sibiria to ya ile tange na ya nyagetachi na asande boyo ko nyangori a kubakaika ari matangi amanya ka distributed kiagara igara menene yogo pambo amacha ya estima wana to yotumi estima ya sola to pambo amacha isaine abantu batumia igona na GP na bora nyore chikoba chitarimbe mono hingo reporter Getembe kuraiga se county ya Nyamira Jeffat Gad Gisemba wamenyi bali agongera ime yabo soti sangire bunge yabo machoge chache county ya Kisii igo bagwekere getambukero gyo gwekirane yogo bekerwa chita ya hasi gichiro chienseme yo murobiri kirano no mwana siasa cha Red Nyameri ukwana chinge kijo Nyameri niga tabiruna tambukere kiga ngecho konya sogo kenyo busali abukini birengo byobonchereria ase chinsemecho muri kitudani runtiri arabotirwa senchira yobwikirano kubotekana no komentekana kubikore bibusalia sensemo yari agongera na Nyerenda mwana seso igani gara ukoige kwa wechitaya chichisola asi chinsemecho ne chinde chiyonchokanaine igatambokero abamenyi bensemiga bagokera abelriga matuka mange no ni chichinchini gotokuira ni basenje yigesunte omwana ogoro gujaredi akoremere memi ya nani no moigwete munyaroji maina asio ko igumwakora ndoki mwanyarori ntori ko choro murai ngoko baro yo minto igoto ko choro murai nebikora ebitwaro rira korire nebyaro jogora ndoki ago chikokora egendo to ko kore kia gioka ngeri to kurwa nese ya monto basa kogoru twaro ri ngambi ya mano ande mbi ya mano turaje to sinyu kukwana kero twaro ri ta ya bangana rero mukobera baka jisairenga abangana batera rero saa sita sana nali bakoruga iga twagokire twesira ntwa bagaka
twarorire ng'abang'ina baitu bona bacha konia ebinto gaiga bakonia batabwati bwoba babwati yani noni ntokomanyanga bono twanyore security abang'ina kamwarorire oyo bono ere ensara twarorire egocha gotokonya gose bono gaki ase nsemo yaye Nyameri nigamenta bona ebitambokero bya magendero tibiganetie omuntu atoka service buno murai na chitaya bune chiga nje chigokonya abonchiria gwekinia nechinga kecho esegeto yarwewa gocha sabasae security nero kirigento abang'ina agaye konyona chiko ikasa 12 ekisunda kiabeire abandi nechitaba kumurekera nechisimi mulika mwizi kwanyana negasi enko nkanya chitaya 13 echitua bekire korumambi twakorere gaiga onye mutante by'umuchando yo nari gocha kumenya munenje cha ready tiwo muntu arakora mororo temire mumayako mobugambia koreki achigokore bintu binde o abantu bali bagocha bamanya taranga ya ngamoko nga 2027 njengo neke batebi ya karakora gintu kende geke turarora tumaye gugupimira gabo magega yaye Nyameri nigo hasira ebyegwa hasabasae ensemo ya Nyarenda nichinga kecho koro mochando wa mache hasichinsoko cha suguta nrionde katie chinsemo chinde chinyinge murobolyo rachigokonya bamenyi kunyora macha marabu yo kunywa na kwerenda kibo chenu dorno mogoko agchare diominto asogo tacha wagororoka amina watorusiriale konyeto kunyo masar jiturubo chenji tora mangana ya iga 2027 tochora bagambi bagotokorire gasi tari bo mugambi oli okore gasi ye iga ngokwana tole nere mbuya mona soko bwate sia bagambi bali baguchiko bakorire gasi ande mbuya mona soko wanja kombwate kuribo terigeta seni kya gatembe kuriga se county ya Kisii letere nengoro kwa Daniel Untiri Barai ba boda korwa se sub county ya Nyamira South imeye county ya Nyamira bakorawa no munyakerogo Bernard Orindo nabego munyakerogo West Mugirango Daniel Barare igorero batwara gikaro gyo gukwanira enchira bara chigo yotinye bokoreri wa boda ase chinsemecho nanyana boni go basabire abarai kubakonya asokorosi para chingia naboigo kubeka chitaya helio ko barbeli mirobeli yo bosombi Orikito fadiga tikisemba no roboti rwa sinchira yo gwikirano Puna injira eyemo yokwenekya emeroberio ya boda nkubwatigwa ere asinjira engia eryo kwenekya buna omochoko norororo guchakira chistage au nigorero abanyakerugo ba boda kurwa sub county ya Nyamira South baumirana na gosemania amangana abatungetie so tuaseire ateberera ninga injira ki turarani chigwelfare kire ase sub county yeito na injira ki turabeke chipigipigi kirorekana nga nchibwata mochoko because kurumaga na botobeke mochoko tatiga okoburukana kwa mochoko rorekana okuo twabekire emikakati nga ochakira bono na turabara ibonspi baende ba make sure bamanye chipigipigi kiri babwata se stage na chibekerwe chistika chonsi yipichi korokinga we are in Nyamira county abanyakerogo abaiga bakoragwa no munyakerogo bo kwe county ya Nyamira Bernard Orindo nigo boigo banjirana amaunjorerio yo burai ase wodi ya bogichora ase bamuchora Ezekiel Nkubo una umunyakerogo we ward nere nyambane ochorwa una umunyakerogo we wodi ya Bunyamatuta ase boigo bakwanira igoro yo burai bwabo bandu mbali banya weta with the name yote abangaro we bari PK bachoriru bakora Nyamira etwale bateba ngantwe ni two founder members ba boda Nyamira tukora wa mono yo minto ko Bernard Orindo no faisi yo ko kunga Clifford Maseno igo amangana ara na ali ngantu to bwati president PK ese boda ntu muntu to bwate no mo chia person president Ndutole no mo deputy Nkindiki nonyina bo nigo baira chinga kecho na kuburia abarai bonzi kubabwatesia eryo gwikirania amagenderero anene aria yechipara na boigo chitaya puna enchira eyemo yo kubaororoberia obosombi bwabo chise gikonyenjire county ya Nyamira eye tweguna abarai batebire nga bono bamwire kubwaterana ototete baminyo kichipara chinsemo chose pichikoro kuchire gwitira Nyamira county because no abana boda bakominyoka banyarira se bagweta na saragia gweta ni ayo nabonta getenga nabaraya babuna boniga atore CDF nyigwetenga sub county jinde njiga sene kokonywa na CDF okonya bana boda samangana yechi training
bono nkagirete nga oyo richumberi bono tatonyo richibu kurwa se bari nyuma totararwa nga ndi bantu bakode training onye mbali kogenda bamanye nga mbali kogenda iki promise inchiro gavana mwato ikire chinyinge sana kibesire Nyamira ni chinyinge kirete ga iga chikonya abantu ito boda rera matoka bangina akwama mugondo wibire rombo iyo so abantu abaito baisoko konyu Nyamira itera kine hingo reporter Getembe kuraiga se wodi ya township e county ya Nyamira Injefa Tigad Isemba Sorba turu mancho morgere ya tanyoru mutimo komo keto kuirana tugende ne kyonga sinchira yo boikiro Peak Dental Clinic nenyagitari kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enyagitari enige kurubo kale bwo bwensi asiri golidense kegima mbabwate sema sabana bakubutera nabo igoko kosorelia obokoreri bwabo no bwabo ngo nendo bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building asilirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera jesimi wetera ase namba inotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende inoti isano nebere isano isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asili golirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwe gukurose chikampani au locks and accessories babwate chichogo se toilets echochire chechingenjo au nabwe n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwe ne chitap babwate bintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seliko birenze nigo bagotuka ase numbere manyakanta buna Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbeyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bibutera se chinamba cyabo 0703943972. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika.
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV. Nigo tugukora live streaming ya mang'ana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito moigo shana basani amune amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba. Turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobago kuyanyora chingaki abikiri ase umtandao. Getembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamwa mogusie. Karibu na ndo mwanjumu rigerelia mo senator machoro mukoro omuske Mary Sento Manga oyiboigo ho rigetie kirego kyobo gimenere po ase county ya Nairobi wetrase kyama kya UDA asobo cholibo mwaka wechirubere 2022 ni ganganyire bene gochase kyama gya DCP ekikoragwa no yolengo mokonye bo murai benso muskiri gati gashagwa kagukana ritko lyarero musubati Manga ni gamocho murai benso muskiri William Ruto asoko gendera ko ngabangaina aba Kenya. Arambe! Nataka tuseme one time na nguvu Kasongo ajue Nairobi tumemfukuza. Arambe! Mimi nilitembea hii Nairobi na nimeongea na kina mama wengi, vijana wengi, wazee wengi. Nairobi ndio tulikuwa tumeshika wheelbarrow na mkanipa kura 600 kwa wheelbarrow. Na mimi nilikuwa pale kwa sababu sikujua yule mtu ni Kaongo. Mimi sikujua ni Kaongo. Kwa hivyo kwanza kabisa mimi naomba wamama, vijana na wazee wa Nairobi munisamee. Na waomba munisamee. Kwa sababu mimi nilidanganywa, mimi sikujua na pia nikakuja nikawadanganya nikidhani ni wheelbarrow inaenda mahali. Kumbe ilikuwa ni Kaongo. Mumenisamea. Wacha nione wale mnasema mmesamea mama Miradi, wacha nione. Kwa sababu tukiwa pale hapa Nairobi alisema hakuna mtu atabomolewa bila kuonyeshwa mahali anapelekwa. Tumeona ubomoaji hatujaona. Tumeona ubomoaji tujaona. Na watu wengi wanabomolewa, wanabiashara wetu. Watu wengi party leader hapa Nairobi ni single mothers. Single mothers mupo? Single mothers mupo? 60% of our women in Nairobi are single mothers. Wengi ni wajane, wengine tulidanganywa, tuko na watoto, tunajipambania, tuko kwa hizi masoko ambazo zinabomolewa. Na huyu Kaongo alituambia hakuna mtu atabomolewa bila kuonyesha mahali ya kupelekwa. Omo senator machore hesio kinyure ni garu kubolia gocha savana nchi kisukuru na boiga serikali kwene kibunanku baterere koboko ekekoro unenjere yomoyo kwene kibunege kore kyunkili gosira magega yogo chagwe chinchira chekrero echo cherolekanire kosiria hege korekyo okwana samacho yebunge ya seneti maragoba yarero chinga kya mwarigani mugaka Obino Nyambane oyo bairaso mustali mutwe gukorenda hege korekyo omo seneta hokenyure ni gatogie omokiwe seneti wokogendera weti chia chenda chiogendete korindege korekyo. Take this moment to also welcome Mr. Obino Nyambane, a man well known to me for quite some time now, and congratulate him for what he's been doing quite over time, even before he was recognized. Mr. Speaker, it's interesting to note that just recently, courtesy of Mr. Obino, I got to identify that the clan which I come from, Omosweta in Kisii, is actually named after, it's said from the information I gathered from Mr. Obino that
Osweta actually, when Osweta was born, he was actually very hairy, and they equated that to a Columbus monkey. And later, when the monkeys were attacking fields of other persons in Kisii, his maize field was never attacked. So courtesy of that, our clan accommodated a monkey as a friendly guardian in the community. Mr. Speaker, this, I feel, is the reason why we need to notice and acknowledge such kind of persons in our community, not just Abagusii, all other communities that make we people proud Kenyans. It reminds us of where we come from, so that you can proudly walk knowing your roots very well, Mr. Speaker. And I know for the students who are visiting the Senate this afternoon, I also would wish to encourage the teachers to also take a moment and mention about culture, so that we bring up a society which takes pride in their culture. And this goes beyond this kind of recognition, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I also want to commend the Senate for always pushing agenda that promotes culture. And we have senators who have been on the front line for promoting their culture, who have always spoken passionately about their cultures. And with that, I felt it fit to have Mr. Obino be recognized by the Senate this afternoon. And thank you, Mr. Speaker, for fulfilling that request. Thank you. Asoroboto rumonjo murigiria no ngwekero mwelio mumangana mayaye kionga chinsa inye chiabona utko eleterane Cyrus Nyakundi asense meliwe manyererio igalenge Wilson Makoli na gusabire twarugurigeria nabaye gubutuku burubya.